Umuthi tukumulika mathogora thiini wa thoko ya Ruiru kaunti-ini ya Kiambu kuria kamande kilo 50 karendio ciringi 8,750, kilo imwe gakendio ciringi 220. Mboco muthemba ya Rubinzi kunia ria kilo 90 rirendio ciringi 10,000, nayo kilo imwe kendio ciringi 150. Mboco muthemba Nyayo ikunia ria kilo 90 rirendio ciringi 8,000, kilo imwe kendio ciringi 130. Mboco muthemba Rose Coco irendio ciringi 8,000, kilo imwe kendio ciringi 150. Njahi kunia ria kilo 90 rirendio ciringi 8,000, kilo imwe kendio ciringi 100. Ndego ya Western kilo 90 irendio ciringi 9,000, nayo kilo imwe kendio ciringi 130. Waru ikunia rimwe rirendio ciringi 4,000, baketi kendio ciringi 800, na kwa kasuku kendio ciringi 100. Miji cirendio ciringi 3,700, baketi imwe kendio ciringi 1,000, karati gunia imwe cirendio ciringi 3,800, nayo kilo imwe kendio ciringi 50. Itunda ria melon kilo imwe rirendio ciringi 70, na kio gitunguru neti imwe gikendio ciringi 7,300, nayo kilo imwe kendio ciringi 80. Ihinda-ini riu irigo ngoro imwe rirendio ciringi 600, namo matatu makendio ciringi kibao. Makorobia gunia imwe marendio ciringi 6,000, na rio rimwe rikendio ciringi 50. Kabici imwe rendio ciringi 50, na rio inanathi rikendio ciringi 150. Ni muthia wa mathogora ndunyu-ini, na ni njitagwo Weru wa Mwangi.